media friends. And thank you, BJP Karyakartas of Nagaland, all the 14 districts presidents and the Yuva, the Minority Morcha, the OBC Morcha, the Mahila ST Morcha, all BJP Karyakartas of Nagaland who have responded positively to the call of the state Janata Party, Bharatiya Janata Party. Today, we are here not for any other reason, but we are here to condemn the remark of one Sam Pitroda, a Congress, he is the chairman of Indian Overseas, and in one of his talk show, he had made a derogatory remark against the people of the Northeast. Not only against the people of the Northeast, but he had passed a racist remark against the people of India as a whole. We all know that India is a democratic country, and we take pride in unity, in our unity in diversity. And this attack made by Sam Pitroda came at a time when the BJP, led by the Honorable Prime Minister of India, is trying its best to integrate the people of not only the Northeast, but the whole section of people across India as fellow citizens of India. We all know that stereotyping people basing on geographical locations and ethnicity is extremely derogatory in nature. In his statement, he had called the people of Northeast as Chinese. Which means that he is judging us basing on our geographical location and ethnicity, which is derogatory in nature and sickening. Also, we want to put this on record that Sam Pitroda is none other than the chairman of Indian Overseas Congress, and he is also the mentor of Rahul Gandhi. Now, when he stated that the people of Northeast resembles Chinese, it means it clearly illustrated just what the Congress had in mind, if at all they come to power at the center. They had nothing else in mind but to disintegrate the people of India basing on geographical location and ethnicity, which is very unwarranted. So today, with me here is the whole BJP Nagaland. With me here, two other persons will be addressing on this issue. And now I shall give the time to Dimapur District BJP President, who is here with us. Sir, you can come and take the time. Sob manu ke kiman jon yate ahi kena ase, khushi janai di ase. Media fraternity aro BJP morom kura manu khan, aji Congress khan para ki koise, etu laga against te khara kuri kena ami khan yate jama kuri kena ase. Moi ekta kothai kobo, janwar laga chamra, innocent janwar laga chamra kiman lagai na thakile bi, tai awaz ola time te jane koa toh aji tai khan awaz ola toh ami khan tai khan ki tai paise ami khan janise. Etu para ahibi, ami khan scapegoat skin lagai kena thaka laga piche te najabo. True leadership ami khan Narendra Modi para loi kena ki kuri ase, tate ami khan India, Nagaland te shamil kurina ami khan bi tai laga piche te jabo de koina challenge di ase. Thank you. Ekta jat nohoi, aru bishi jat milai kena Naga muluk kuri kena Nagaland te boha ase. Aru ama khan laga toh India laga ekta garden te ama khan bi ekta crops ekta kuri kena ama khan enika thake. Hoile bi amar Congress leader khan toh ama khan toh hoile toh China manu ase koi kena koi dia toh etu hoile India bhangbole ase. Aru etu karne China manu khan ahi kena Arunachal te 32 place te tai khan nije naam di dise. Etu Congress manu khan hi hoi ase. Etu karne ama khan janibo lage, ama khan tu India ase, India manu ase, Naga manu ase, India tu nabande. Etu karne Congress leader etu statement dia tu condemn kura ase. These people are Chinese people. We'd like to question the audacity of the Congress. I think because of this kind of racist remark, maybe our neighbor countries, they are taking advantage and claiming certain section of India to be their own country. BJP, we are trying to unite and integrate India. Congress, they are trying to disintegrate India by this kind of racist remark. We are Indians and we will remain Indians and we will not allow anybody to disintegrate India. That is our stand. Thank you so much. I am Bimal Sethi, State Executive and ex-treasurer BJP Nagaland and State Treasurer Atal Foundation. Ami to kowa to itoi ase, China laga itu statement nisina he Congress koi ase. Itu majete heavy politics ase. They want to divide India. Tai khan formula to divide and rule. To itu hobole nidibo. We are not East people. We are not Chinese. We are Indian and we will be Indian. Itu ei message bhal para manu khan ke koi ase. Itu ami khan janibo lage. Tai khan to ekdam belek politics kori ase Congress khan. Eneka hobo nalage. Aru strength, give strength to BJP, vote BJP for united India. Okay, thank you. Ready? To ita ami anai na thake tu yate Old Market aru Marurpati Junction itu te buhina ase. To yate aji BJP khan para protest ekta loina ase. Itu protest tu itu Congress leader Sam Pitroda para tai laga racist comment opor te tai khushi napa karne itu laga rally tu aji ahine yate para organize kurise koine janai di ase. Aru yate manu khan kotha koa khan te yate kiman BJP laga leaders khan ase, yate ami khan laga state laga tahan bi ahina alag alag district para bi ahine kotha koine tahan la khushi napa tu janai dise koine apni khan ke etu khobor loina aji janai di ase. To enika khobor aru alag alag khobor karne apni khan sai thakibi Forward Nagaland News, moi Aram Achumi with camera person Kushi for FNN.